nyt se on uusi vlog. Järjekordne kena päev. Väga põnev. Väga põnev, kõik on jälle väga põnev. Esiteks on selles kus põnev, et ma leidsin just pooliku tahtri šokolaadi, mis on alati meeldiv. Teiseks on see, et hommikul Kaisa kirjutas, kes ei tea, kes Kaisa on, siis Kaisa on mul sükki algusest peale kanali vaataja, siis kui mul oli umbes 3 tellijat, siis ma arvan, et tema oli umbes esimene neist. Ja siis ta tegi ise ka neid vlooga, nüüd ta enam ei tee praegu. Aga igal juhul temaga nagu meil kujunes selline sõprussuhe, et me oleme selles mõttes kohtunud ja ta on külas käinud ja nüüd ongi just tal on sünnipäev tulemas, nii et panen talle sünnipäeva kingituse teele lähiajal. Ja siis ühesõnaga hommikul Kaisa kirjutas, mis hommikul on just natuke aega tagasi, noh ongi hommik põhimõtteliselt ei ole, kell on 11.15, aga noh. See selleks. Ühesõnaga saatis video, ma panen selle siia, kuidas ta käis Circle K's Tallinnas ja sai jääkohvi. Ja tere siis. Siin Maria reporter Tallinnast, Kaisa. Ja jõin hommikul jää kohvi ja vist see ei olnud hea mõte, sest mul on terve päeva olnud nii külm. Ja meil on siin vihma sadanud, selline kena, kui nii külm ei oleks, siis võiks öelda, et on päris tore ilm, sest tegelikult pinnetud suud ja sõike mõnus vihma järgne lõhna. Aga vaatame, kuidas meil hakkab see koostöö minema. Mõtlesin, et kui leian midagi põnevat ja sellist lühikest reportaasi teha Tallinnast, midagi põnevat näidata, et ja Marijale see sobib, siis ta pistab selle sinna vahele. Nii et jaa, meie kajakad. Ma ei tea, kuidas Pärnus nendega on. Aga olgu praegu. 2 minutit juba mitte millestki räägitud, nii et yes. Tšaukendi! Ja kes on vaadanud, see teab, et jääkohvi tuleks Circle K-sse või see automaadi uuesti lahti tegemine pärast talvepuhkust. On minu jaoks suur märk kevad algusest, siis see kujutab ette, et ma istusin kohe autosse, mul on natuke tööle minekuni aega. Ja ma kohe lähen ja vaatan, kas meie Circle K's on ka lahti kohvi automaat ja siis ma saan jää kohvi, et see oleks nii super. Aga ja kolmas asi on see, et mul on täna tööpäeva sees sõike väike paud ja siis ma mõtlesin, et hommikul viskas mulle ette mingi Home for You reklaami, et umbes teeme suve mööblile ruumi ja tule poodidesse. Ja mina muidugi kergesti mõjutatan, no olen keegi ütleb, tule poodidesse, ikka tuleb muidugi. Ja siis mul on plaan selline, et sellel ajal, kui ma olen tööresse paus, ma lähen, käin ära Home for You's, sest ma tahaks ju seda kurvikest, millega toidupoodides käima hakata, ma tahaks seina kella, mul oleks vaja tegelikult veiniklaase, mul oleks vaja seda suurt mugavat tugitooli, mõelge, äkki on mingi hea innaga seal just praegu. Ühesõnaga, et ma lähen praegu üppan sipsti siia Circle K-sse kohe annan teada, kuidas läks. Ei olnud siin seda jääkohvi, ma siin veel lahti. Aga noh, ütleme nii, et täna ju sajab ka lund üldse ja noh, aga päike paistab, et oleks ju võinud. Äkki peaks minema mõnda teise Circle K-sse vaatama. Tegelikult mul üks teine jääb tee peale pärast, kui ma lähen. Noh, tegelikult ei jää tee peale. Ma natuke jääb tegelikult tee peale, kui ma lähen sinna Home for You'sse. Võibolla sealt siis üks selline mõnus pärast lõunane
jääb võibolla. Ja kui mul meelde jääb, siis nii teemegi. Aga praegu ma lähen jah tööle ja ma olen üldiselt rahul. Eilne päev oli väga produktiivne ja jälle taaskord mitte, et elu oleks võistlus ja mitte, et elu eesmärk oleks võimalikult palju nagu produktiivne kogu aeg olla. Ja, et muid asju on ka elus, kui maksud ja surm on ja siis tegelikult ikkagi ma sain päris palju tehtud ja tegelikult see oli nagu sellepärast ka natuke, et ma just vaatasin, lugesin kuskil, no ilmselt viskas kuskil sotsiaalmeedias ette või kuskil YouTube videos keegi rääkis, et ma arvan, et see oli selles YouTube videos, et kõik nagu sellised toimingud, et sa kodus liigud, mis nagu on alla 5 minuti, mis võtad nagu mõne minuti aega, et ja jäävad sulle kuidagi tee peale, et tee kohe ära, et siis nad ei kogune nagu ja noh, kui minul nagu see ongi see keskendumisvõime selline, et ma nagu rapsingi mingid erinevaid asju teha ühes kohas, teises kohas, kõik, mis tee peal ette jääb, siis vahel on ikka nii, et see nõudepesu masin, mis tundub selline surnud ring nagu, et iga päev, iga jumala päev on vaja teda tühjaks teha ja täis panna ja siis nüüd ma nagu tegingi seda, et komistasin, kui ühesõnaga läksin kööki, nägin, et valmis on, võtsin välja asjad, ise olin juba rahul endaga, et samamoodi näiteks pesu sorteerimine just selles osas, et mis kuivatis tuleb, et ma panen sorteerin nagu eraldi, ma kasutan neid Selveri paperkotte, mis ma, kui ma Selveris poes käin, et nendesse paperkottidesse panen igale ühele siis lastele ja randole selle korra need issa ma pean elistama mammule, et ta võtaks pesu välja, kui see valmis saab, ma läks täiesti meelest ära, muidu läheb kurtsu, aga jah, et panen sinna paperkottidesse ja annan kätte igale ühele, kes trepist üles läheb, et noh, see kokku panna need kottidesse ja trepi peal panna, et see ei ole ka selline noh, hullult aega võttev asi ja mõnikord isegi noh, lähed ju ise üles ka trepist on ja siis saab selle ka ära tehtud korraga, et selline mõnus ma sõnaga jah, proovin selle järgi elada eile, muidugi ma tõstsin elutuba ümber või noh, kui ma ütlen, et ma tõstsin elutuba ümber, siis Rando tõstis tegelikult elutuba ümber, sest mul tuli jälle üks mõte, kuidas seal paremini välja võiks näha need asjad, et muidu jah, selline lugu, et käin siipsi tööl ära ja siis lähme home for use, ma olen nii põnevil. Esimene osa tööpäevast edukalt läbitud. Nüüd ma siis premeerin ennast millegagi, ma ei tea millega. Kurbuudis on see, et ma pean vist segu kütust juurde võtma, sest kuidagi tööd on erinevates otsustes ja kohtades, aga see ei puutu asjasse. Asjasse puutub see, et ma olen teise Circle K-sse. Ja vaatan, kas seal saab jääkohvi. Ma ekstra töö juures ei olnud praegu kohvi, sellepärast, et noh, ma ei jõua ka nagu lõputas kohustes kohvi juua. Et lootuses, et ma saan nüüd pausi ajal jääkohvi. Ja siis lähme home for use. Thank you.
kevad on ikkagi käes. Ma ei võtagi seda, mul on endal kõrs. Jätame selle siia. Ei tea, miks ma selle võtsin. Mul on klaas kõrs joltud. Aga ma olin nii sõge suurest rõõmust, et iteks ma unustasin nagu vaadata, kust kaera piimaga saab. Mitte, et see nii oluline oleks, et tavalise piimaga on ka hea. Kevad. Aga ja siis sõnaga, ma tahtsin seda kanget cappuccinot, aga seda väiksemas suurus vist ei saanud kanget vähemalt selles automaatsist. Aga see on ka väga hea, ei ole nagu paljas piim, vaid ikka on kohvimaitsed. Ja siis piparmündi siirupit ei olnud. Võtsin vist pähklisiirupi, kui ma nüüd ei eksi. Siit on näha, et jei! Väikesed võidud, väga lahe. Nii, üks šokolaadi, kus juures ma ei ole süüa jälle jõudnud. Ega pole mul ka kaasas neid proteiinipatoone, mis ma mõtlesin, ma kotti pistan. Ja mul on kõht tegelikult päris tühi. Ja tegelikult on siin Circle K's, ma ütlen söögikohtadest, sellestest kiiretest söögikohtadest on minu mõnes Circle K üks paremaid. Siin on paar asja, mis mulle meeldivad väga. Üks on see lõhekaus ja teine on see lapi leib lõhega. Ja ma seisin päris tükka aega ja mõtlesin, kas ma võtan. Aga ma pidasin vastu ja ma ei võta sellepärast, et see on ikkagi võrdlemisi kallis on ju. Võrreldes sellega, kui ma kodus võileiva teeksin. Reldori söögikoha, see on kardinasalong. Aga jah, ma ei võtnud igast tahes. Sest et ma ei tea, mul kuidagi viimasele raha väärtus eriti jõuab kohale. Näiteks oligi, vaatasin see üks väike lisatööotus, mille ma võtsin. On ka ja koolitusega seotud. Ja vaatasin, et päris normaalne nagu tasu. Ja nüüd hakkab järjest välja tulema, et siis on veel seda vaja teha ja vähe sellest, et seda vaja teha. Nüüd ma pean veel lisaks reede, mis oli mul täielikult kodupäevaks planeeritud. Kuna mul oli nii õudsed nädalad, õudsed kiired töönädalad, viimased nädalad, et mõtlesin, et ja kuna ma laupäeval pean töön olema, et siis oleks ju mõnus, kui reede saaks kodukontorit teha ja nüüd tuligi välja, et ma pean seoses selle laupäeval tööl olemisega minema veel reedel ka tööle, ette valmistama seda laupäevast päeva, nii et ma olen suhteliselt niuke saan aru ikka, kui midagi kõik ütlevad mulle, et ma ei oska lihtsalt raha küsida oma töö eest, see on ka nagu üks probleem ja ma ei oska ei öelda. Aga selles mõttes, et nüüd on juba lepingul allkiri all ja enam pole midagi teha, et tulevikus lihtsalt nüüd pean vaatama palju seda, siis on ikkagi. Aga võt, ja nüüd on hoopis selline lugu, et me jõuame kohe Home for You juurde. Ja me juba nagu, just räägid pikalt laialt, kuidas nüüd ma raha väärtusteks ju tunnetan paremini ja siis. Aga siin on, näed, suur valik mööbli näidiseid, miinus 50%. Teeme suvele ruumi. Teeme ära.
Station. Mul läks enne poest tagasi tulles nii kiireks, et ma ei jõudnud isegi öelda, et ma jooksen juba tööle tagasi. Aga nüüd ma lõpetan siin ja siis lähme autosse ja siis ma räägin, kuidas selle Home for You's läks. Nüüd soo, jõudsin autosse. Muidugi see nagu on nii legendaarne, kuidas ma olen siis tööpäeva lõpuks nagu aju on nii kärssand. Et ma lihtsalt absoluutselt enam ei nagu tea, mida ma teen või ei tee. Ühesõnaga autosse istusin, siis ma sain aru, et see jää kohv, kuhu ma panin oma selle klaaskõrra. Selle topsi ma viskasin koos selle klaaskõrraga prügikasti. Mis tähendab, et tuleb hakata neid klaaskõrsi juurde tellima, sest nendega on see ju, et mis ei ole nagu kõrrega harjunud, et sa pead nii nagu hoolikas olema, et noh, nende tavalise kõrtega või metallkõrtega ei ole seda probleemi, aga klaaskõrtega on see, et nad ju lähevad ju kohe puruks, kui maha kukkuvad. Et mul on jah mitmed kukkunud, aga no näe, see ei terveks kuni lõpuni, kuni ma ta prügikasti kogemata viskasin. Aga muidu enne mul olid need nagu metallkõrrad või siis need bambusest või ma ei tea, need bambusest nagu kippust lagunema, aga metall oli muidu okei, kuni jälle ma kuulsin, üks inimene rääkis, et on selline lugu, et on nagu kasutas seda läbipaistmatud metallkõrt ja nagu võttis vist pesust ja hakkas läga jooma ja siis kui ta jõi, siis tuli mingi tükk nagu suhu, vaata. Ja mulle ta ütles, et tal on sõige trauma sellest, et ta ei saa pärast seda enam üldse nagu kasutada neid kõrsin ja mulle puhtas sellest jutust juba tekis see, et issand kõudne maa vist oleks sinna samasse oksendanud, sest mis tükk see on, kaua see olnud on, kas see on tükk, ma ei tea, nädalatagus smuutit, kas see, mis on nõudevesuvahendiga segi läinud, kas see on lihtsalt tükk puhas nõudevesuvahendit. Ühesõnaga väga jube, väga jube. Ja selles mõttes jah, ma pärast seda enam ei saa neid läbipaistmatuid kõrsi kasutada. Aga ühesõnaga, mis ma rääkima pidin, on see samune Home for You's. Ühesõnaga, mul nagu jõudis kohale, et ma tegelikult näidata otseselt praegu kõik asju ei saa. Ma võid, kui ma tegin pilti, ma panen pildi sinna kõrvale, siia kõrvale, aga ühesõnaga, ma leidsin väga ilusad veiniklaasid ja ma leidsin väga ilusa seinakella, tegelikult mitu tükki, no natuke nagu, ma ei tea, ma ei suutnud otsustada, kas need on päris õiged. Üks mul oli hästi meeldis, aga see oli Rooma numbritega, ma mõtlen, et Laurem vaata õppib alles numbreid et tal, ja kella nagu, et tal oleks nii raske sellest aru saada. Ja tea oleks, kui igal pool oleks need kellad, mis on selliste numbritega, millest aru saab nagu alguses lihtne õppida. Aga lõppkokkuvõttes ühesõnaga jäigi see nii, et ma ei ostnudki mingid jubineid ja pudineid, sest et seal oli see mööbli näidiste müük ja ma sain sellise tugitooli täpselt nagu ma tahtsin ja sellise riiuli umbes täpselt nagu ma tahtsin ja väga palju soodsamalt.
nagu no 50% soodsamalt, et saali näidised, aga selles mõttes saali näidiste puhul minu meelest on positiivne see, et nad on juba kokku kabandud. Nii et Rando läheb nüüd toob ära, nad homme või üle homme, siis ma saan näidata teile. Aga see tugitool on ülimõnus, see on nagu selline, millel käivad jalad üles ja seljatugi nagu alla. Aga mitte selle lõkatsiga, et alla raske lükata pärast jalatuge, vaid elektriga nagu. Ja siis ühesõnaga, et ta teeb massaaži ka. Ja see oli no, 50% alla innatud enne 350 käki, midagi umbes sain. Ja siis riiuli ma sain mingi alla 50. Et see oli muidu... Noh, ta oli muidu 99. Ja, nii, et... nii. Ja selles mõttes, et muidugi ma enne suure suuga rääksin, kuidas ma kõik raha oskan hinnata. Ja selles mõttes need jutud üksteise otsa võivad nagu naljakalt kõlada. Aga tegelikult, kes nagu nüüd vaadanud on viimasel ajal, siis need on nagu see toanurk, mida ma olen ammu tahtnud ära sisustada. Ja otsinud igalt poolt ja silma peale olnud ja tõesti nagu tahtnud just neid asju just sinna nurka. Nagu. Nii et mul ei ole tegelikult kahju. Et see on ikkagi nagu investeering minu jaoks, et ma kodu nagu sisustuse saan nagu paika. Aga kodusisustuse vahepealt üks asja on veel see, et kui te olete näinud mind seal elutoa tiimeni peal vahel nagu pikutamas, seal on alati see jama, et need tiimeni padjad ei ole nagu peal mugavad. Ja samas nagu ma ei taha voodipatja sinna tuua, sest et siis ei jääkski sinna, siis on kogu aeg seal mingi voodi, just hakkavad juba mingid linad sinna tekkima, sõnaga lõpuks teaks sinna korralik pesa. Ma ei taha. Ma tahtsin, et oleks sellised tiimeni padjad, mis oleks nagu sobiks sinna, aga oleks nagu peal ka mugavad, kui ma pikutan. Ja ma leidsin lihtsalt sellised. Kaks tükki. Et ma olen mega rahul. Need on üksed parajalt paksud, parajalt pehmed. Mõnused värvi käivad selles mõttes katted maha, et saab pesta. Ja selles mõttes väga rahul. Need on nagu ainuksed asjad, siis, mida ma praegu näidata saan. Üldiselt mul on plaanis noh, mingi hetk. Ma tean, et noh, see, kui ma nüüd investeerisin nagu mööblisse, ja, et... tuleb vanade veiniklaasidega hakkama saada selle tõttu nüüd natuke aega ja kella muidugi no, ühesõnaga, et see kuu ma ei lähe aga ma tean, et kui ma need kellad ja klaasid ja need ei olnud soodukaga nii et ei ole nagu seda muret, et need no, soodukaga oli teinud nagu saali näidised, millega on see, et ma ei tea et kas täna keegi ostab ära või ei osta et kas ma saan veel omme aga kellade ja klaasidega no, ei ole nii suurt paanikas sest need ei olnud soodukaga et loodavasti neid on ikkagi tulevikus ka ja vaatan siis aprilli isäkki Home for You mine on pole nii ammu käinud seal mul tegelikult Home for You hullult meeldib see pood jälle seal oli nii äge teenindus seal olid kaks naisterahvast kes siis tõstsid neid suveasju sisse ja talveasju sealt nagu proovisid eest ära panna ja nad olid nagu ise nii nagu elevil sellest uuest kaubast ja see oligi väga lahe, oli siis uued asjad, mis nad olid toonud ja nad olid nagu nii siuksed nagu küsisid piisavalt et kas mul on abi vaja samas nad ei käinud nagu pinda nad olid nagu vaja oli, siis nad olid kohe olemas ja soovitasid ja tegid ja seda tooli see naineks kohe üks demonstreerima mulle ja siis kõtis, noh, umbes tule istu ise ka mõtlesin, ei, et ma enne juba istusin noh, proovisin, et tõesti oli mugav tool kaalusin tegelikult mingeid kaalusin mingid teisi toole ka ühte tugitool voodit ja niimoodi aga jah, seda ma lõpuks ei võtnud et väga lahedaid asju oli seal nüüd muidugi ma olen natuke ees oma selle filmimisega, et te näete nüüd tükka aega noh, nii tükka aega, aga nädal hiljem võibolla et siis ma ei tea, kas seal enam on need asjad soodukaga aga praegu jah, ma lõpetasin nüüd ma lähen poodi, sest lapsed tahtsid mustikaid eks vaatame, millal räägime aga kindlasti räägime siis, kui Rando need mööblitükid ära toob sealt Home for Youst jäi no tšau Ootamatult selgis, et Rando ikkagi said täna ära tuua need asjad, nii et nüüd te sattusite siia keset seda, kui ma parajasti just neid siin juba hakkasin lahti rümistama. Et see on siis see riiul raamatute ja mingite asjade jaoks ja tool on praegu nii, et ma hakkasin seda juba lahti rebima, aga Rando läks uuesti tööle, nii et ma ei tea,
Kas ma saan selle ise kokku või ühesõnaga vaatame, mis siin saama hakkab. Ma lohistasin need nüüd siia koha peale, kus nad peaksid olema. Tool on juba hõivatud, sest on väga mõnus. Tuled kukusid ka seina pealt alla. Aga muidugi minu visioon ei arvestanud seda, et mul ruumi taju puudub, mis tähendab, et tegelikult nagu see nurk on tunduvalt väiksem, kui ma arvasin. Küll aga ma arvan, et selle saab tööle. Siis nüüd siia oleks mingit vaipapaja ja siis siia riiuli peale selle lampi äkki siis tõstan siia üles riiuli peale või vaatan. Ja siia seina peale ma tahaks siis mingit kella või makrameed või mingit siukest asja enne. No nii, ühesõnaga, nüüd ma istun siin samas toolis, mõtlen elule järgi ja vaatan, mis saama hakkab, et minna siis seda vaipa otsima ka äkki. Ja seda siis kõike jääb juba järgmisesse vlogi, et praegu ma lihtsalt loodan, et teil on kõik hästi ja näeme järgmine kord. Tšau! Ja siis, jah. Ja siis... Vaatavad, mis see siis tuleb siia räägitumas.